Rat asai keklem atum pulote munthi pame pensi klem nangji. Jongsi kethan kepare atum akeheno anat japon rong pulote ongdung atum aning dokponpe ason thekpon longlong. Sonsi kedamtang Jangmi poni phai phorni Phuloni constituency arlo Phuloni All Party Hills Leaders Conference Women Wings atum pen pherangke amei kephak padokponsi kedamtang arni Karbi Students Association along kongchunbang George Timung lapen KSA amaiphu Thomson Rongpi atum munthi pameme pen All Party Hills Leaders Conference mate APHLC MP a candidate J I Kathar aphan nongno kejopon thap ajoksi pherangke amei kephapon. Pherangke athengno lamthe kejai ke Karbi Students Association Inglong pho along kongchunbang George Timung lapen Karbi Students Association Lumding Road amaiphu Thomson Rongpi atum aphan komatnesi ketoisi lam kamenthu paningjepon lapen lake poisa mate tangka cho-endet pensi lason akam keklem puta arbokpon. Alangli George Timung pu abangphu alangli chinine den ma inut kethek KSA along GS keman amonit lo. Monit aphan alanglisi kijume kethan nang amonit lo. Pi apotsi pini arnisi alangli Karbi Anglong arat aphan alangli nongno alam, lam kanglit alam rat aphan kapachini ronglo. Alangli inut akethek amonit pulote lahai ke kapakeng nangpo. Laso alam J I sir aphan aphrang laso alam keklang ahut ke bang Rong Arak, Ronghang Rongbong along kopilo ho, Karbi Recho Habe Pinpo atum bang ingsai-etlo. Laso kangsaitang alam alangli chinidunde den ma. Alanglitum political along lapuson kacherapdun mate ruling party along kebondun her ajoksi bang pima ketoisi ningje thap-et lo puta jongpon. Lasi Karbi Students Association akam klem thekthe te klem rinon, irinon kemesen keja mesen atum paklem nang puta pupon. Alangli inut akethek amonit pulote alangli lason alam ningjeje den nang, angho mata chepamenthu the den nang ke. Mathadam pulote alangliphan pumeme. Alangli ruling party along tong tangka enam chom tong lahai alam lam menthu kaningje ma. Alangli chini pamesi la J I sir aphan la APHLC a party aphan alangli kepadaunji pu aphan tong alangli lahai akam keklem ma. Nonke rat atum nangchinilo. Ako nangli inut a GS kethek keretang amonit pulote plangple pulote KSA along pen arpu pen nangli che-onot. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.